Begréissen iech dann zum véierte Part vun Animal Crossing Pocket Camp. Jo haut gesitt der et also erëm, Updates vun Updates, souvill Megabyte muss een ëmmer eroflueden wann d'Spill erëm eng no enger Woch um ass. Also sinn am gaangen ëmmer do nach Saache ranzebréngen. Ob dat awer fir en Handy wierklech gutt ass, do loossen ech meng Zweifel op. Effektiv fannen ech et wierklech bëssen, naja. Och op der Switch fänke se un ëmmer Updates ze maachen, also fir also also gutt. Mir gesinn haut ebe lo nach deen ee Part dee mer versoff hunn. Wat ech do gemaach hunn, wäert ech weisen. Et war am Fong net esou vill an do stellen sech eben och verschidden Theorien nach op, wat een do alles dann aus dem Spill kann eraus léieren, dat se do e bëssen eng Trennung gemaach hunn, dat ee wierklech net alles kann an op enger Plaz maachen an duerfir eben och eng Handy-App just ass. Gutt, mir hunn elo den Update hei ebe gemaach. Do gesi mer also erëm, mir hu quasi eng Minutt elo hei vun eisem Liewe versäumt, am Sënn vun de Video huet dann dat och, mee fir dat wierklech emol erauszeschneiden prezis ass mer dann och e bëssen too much. Mee et geet mer wierklech och drëms fir iech do kloer ze weisen, holy shit, do sinn ëmmer Updates ze maachen an fannen ech éierlech gesot net gutt. Wann s de schonn eng Handy-App erausbréngs, da bréng se awer wierklech e bësse méi vollstänneg eran. Mee bon, si hu ëmmer esou Special Events, mir haten elo hei gesinn, Carlotta's Festival der Rosen, Voilà, do ass mer schon de Bildschirm aus ewech erëm ausgeschlof. Här Rosengotik kann ech en plus nach net maachen, well ech nach net Level 3 sinn, also wäert ech dat Event och net kënne matspillen. Iergdi mat Flantermais, wann ech et verstan hunn. An hatt giff der dann ebe Saache ginn an du muss Rouse planzen, fir dat déi Flantermais kommen. Dat ass da lo vum éischte Februar bis den zéngte Februar huet dat stattfonnt. Och komesch Auerzäiten, vu 7 Auer moies un. Mee si probéieren halt wéinstens sou Events ze maachen. Kann ee bëssen mat Pokémon Go vergläichen, fir d'Leit un der App drun ze halen. Mir gesinn also hei, et ass elo déi éischt Kéier wou ech mech do erëm dëst dësen Deel dann aloggen a mir gesinn och den Anmeldebonus dee bis 2050 iwwregens geet an do ass eben och de Beweis fir iech, dat et eréischt déi drëtte Kéier ass wou ech dat Spill spillen an dertëscht och net vill ronderëm spillen. Dat en wierklech de Projet awer up to date ass. Et ass eben just ee Part vun 10 Minutten net gewise ginn, well ech wéi gesot versoff hunn. Dat war einfach dee Moment, wat mer elo gläich wäerte gesinn. Also mir gesinn elo op d'Landkaart. Ech weisen iech direkt wat dee Part war, nämlech dat war hei ganz ganz hei ënnen. Mir ware lescht Kéier hei bei den 3 Villercher. Mir waren op der Sonneninsel an mir gi bäi d'Sophie da lo och déi Challenges maachen, déi ech effektiv d'leschte Part och gemaach hunn. An mir ginn och Insekte fänken an do ass eebe wierklech ze soen, do hu se eng kleng Innovatioun bruecht am Sënn vun eng nei Method fir Insekten ze fänken, déi ech zimmlech interessant fannen. Ob se effektiv nach vill Duerchsetzungskraaft an engem Animal Crossing Switch huet, Wees ech net. Wär natierlech flott, mee ech mengen et ass bëssen dann too easy awer. Et ass éischter fir d'Casuals um Handy bëssen unzelackelen. Also mir gesinn elo hei How to catch a butterfly, dat do ass en Arschfalter dee mer dann direkt fänken. Ech muss wierklech zouginn, ech hätt net geduecht dat um Handy sou easy peasy gemaach gëtt. Ech hat bëssen meng Suergen domadder. Hei gesi mer erëm e Casual Spiller deen och do steet. Hei ass dann e Schwalbenschwanz misst dat do sinn, jo. Also do hu mer och schonn déi gefaangen. Wat ech muss awer wierklech enttäuschend bësse soen, saisonal sinn déi Animal Crossing Insekten net dobäi, also net gemaach ginn. Also do ass dann d'Sophie, d'Kaz, ech mengen et ass dem Eric seng Liblingscharakter. Hatt stellt sech elo vir, et ass schéin hei, looss emol Lagerfeuerfrënn, Kollegen, genau esou hu mer hatt mol kennegeléiert. Effektiv, lescht gestoung do en aner Charakter, wat steet dës Gehei? An elo kritt et eben emol erëm seng Saachen, seng Goodies, hatt wëllt en Apel an déi hunn ech ëmmer op Stock. Muss ech wierklech éierlech sinn, elo am Ufank ass et net schwéier an et ass och bësse monoton fir mech ëmmer elo dat do duerchzeklicken. Et ass gutt, datt der kee Live-Commentary gesitt, dat wier wierklech sou mhm, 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 jo cool, ok, nächste Step. An hei gesi mer elo och, mir kréien do extra Blummen dann als Bonus. An mir kennen eis nach net laang an ech sinn eng Wucht. Flott, jo ech ginn alt erëm vun iech gequält hei an Animal Crossing Pocket Camp. Et ass alt wéi ëmmer, du gëss zum Sklav vun den Déiere gemaach. Gutt, an dann wëllt et erëm natierlech eng Birne, eng Bierchen, gi mir mol soen, kritt et dann natierlech och. A wat der hei ebe gesitt, dat do ass elo net vun der Opnam, dat do ass wierklech dat d'Spill schonn Hänkeren huet. Wou ech bësse meng Zweifel hunn, ass et schonn dat et ze vill Downloads krut huet. Dat den Handy nämlech matkënnt a mäin Handy ass en plus, ech hunn net souvill drop ausser déi puer Games déi der och elo hei um Youtube Channel gesitt, plus Facebook an déi typesch Saache fir drop ze hunn op engem Handy, WhatsApp a Co. Ne. Also do hu mer dat dann och erreecht. Den Text muss ech do net vill virladen, well et ass wierklech sou, oh du hues do eppes fir mech, ech brauch dat, merci, du bass wierklech cool. A méi ass dat am Fong net. Wat ech bëssen enttäuschend fannen, elo wëllt nach gären eng Muschel. An Dir hutt och e bëssele warscheinlech materlieft, dat den Text ëmmer erëm dat nämmlecht ass, wou een da mierkt, et ass einfach only eng Handy-App an vum Content hier ass vill, vill méi méiglech op de Konsolen. Do gesäit een eben, Nintendo ass Neuland fir si op den Handyen, mee si probéieren alt sou e bëssen och d'Casuals vläit op d'Konsol ze lackele mat hirer Taktik. An dat ass elo, seet dat wär Dat ganz schéint Muschel a weist eis nach dat Muschelen fonnt huet. Mir sinn déck erstaunt, mir klappen. Cool Muschelen huet d'Sophie gesammelt an hu mer de Wonsch erfëllt an hu mer déi Quest och gemaach. Also dat hat ech d'lescht Kéier och gemaach. Basically wäert et och déi nächst Parts ëmmer erëm dozou kommen dat ech Challenges maachen. Da gesitt der da kucken, huet eng Bier, en huet eng Muschel an en huet en Apel fonnt. Bëssen. Soe mer sou, op um Nintendo 3DS sinn d'Challenges awer méi schwiereg an heiansdo méi ofwiesselnd, well hei ass et wierklech ze monoton an et ass einfach de Beweis, it's just a handy app and nothing else. Also nach ëmmer Norschfalter, do gesitt der och vill nei Päiperleken, fanne mer net. Déi ganz ganz seelen hu se warscheinlech mol guer net an d'Spill gemaach. D'Leit wësse Bescheed. Hei ass dann och nach e Smart-Käfer, dee mer verjoen. An dann hei ass halt d'Innovatioun, do kënne mer Hunneg dra maachen. An dann kënne mer jo e puer Insekte mateneen, eng Honigsüße nennt een dat. An da mierkt der och erëm Loading Screens iwwer Loading Screens. Dat huet mer dëse Part wierklech Suerge gemaach, jo effektiv. An elo gesitt der eben hei, voilà, esou geet dann d'Fänken, déi nei Innovatioun, déi se dann abruecht hunn an d'Spill. Mat, et ass eben och, wéi der vläit am Part 2 et gesitt hutt, do ass jo dat Fangnetz ass bäikomm. wou een och kann 4 Saachen matenee fänken an déi och emmer level up sinn. Also ech si wierklech gespaant ob dat Fangnetz an den Hunneg dann eng Zukunft hunn. Mam Hunneg kéint ech mer nach virstellen effektiv dat se do eppes abauen ewéi du muss den Hunneg nach selwer ernten an dir wësst jo alleguer wat dat heescht, du muss de ganzen Zäit un de Beem rammele wuertwiertlech rappen, zappen dat do en Hunneg en Bienennascht eroffält an da gëss nach meeschtens gepickt. Well effektiv, dat hu se och am, si hu Minispill haten se erabruecht um Nintendo 3DS op der Insel oder esou, da konns de jo do och nach dogéint kämpfen, entweder du gëss gepickt oder du kriss Hunneg. Dat heescht, se ginn effektiv do en neie Wee vun de Méiglechkeeten an vun der Logik hier, et mécht Sënn, wann s de Hunneg ausstells, da kommen e puer Insekte geflunn. Ob et awer effektiv sou vill sinn am Endeffekt, muss ee kucken. Mir gesinn ebe nach elo nach Challenges, déi ech erëm asammelen. Äh, muss ich nach wierklech soen, ähm, et gëtt mir awer e gewësse Moment ze monoton an dat ass einfach den Ënnerscheed, ob s Animal Crossing op der Konsol um 3DS spills, wou s de eng ganz äh, klengt Dierchen fir dech hues, wou s de einfach ëmmer Ofwiesslung hues fir eng länger Zäit. An hei ass einfach sou eng Stiedchen huet just 5, 6 Positiounen. Mir hunn elo eben elo hei den Den zweeten Deel gesi vun den, wou d'Insekte kënne gefong sinn. Mir hunn eng Kéier gesi wou mer konnten d'Fësch fänken a mir hunn ebe gesi wou mer och kënnen ernten an dat ass e bësse schued. Am richtege Spill kanns de dat alles matenee maachen. Hei hues de wierklech schonn 3 vu 6 respektiv 7 Plazen do schonn versäumt, wann s de esou kanns no. Wat ech extrem schued fannen, mee bon, et ass wierklech en Handy, eng Handy-App nach ëmmer, dat muss een och ëmmer soen. Se probéieren halt esou de Leit, den Neuling e bëssen d'Spill schmackhaft ze maachen, wat ech alt eng gutt Marketingstrategie mol fannen. Déi grouss Fro ass awer, déi ech mir stellen, Kommen se herno wierklech och op d'Konsol eriwwer? An hei ass eben elo nach de Giro, dee mer seet, ech si bëssen ze fréi do an dat wär eréischt ab Level 3 disponibel. Dat heescht, do gesi mer dann och eppes vläit. Nächste Part muss ee kucken, wéi ech virukommen, mee mir hunn nach e puer Saachen op der Landkaart, déi ech iech muss weisen. An déi och nach wiesse kann. Mir gesinn hei eben och um Wunnungs-, um Camping, dee mer hei nach managen, et ass nach ëmmer tote Hose, et ass nach ëmmer Wanter, do gëtt eréischt ab Level 10 eppes. Also et muss ee scho e bësse spille fir alles fräizeschalten. A mir maachen den Tutorial eben alles duerch. Da kënnt och phaseweis, jo nee, mir ginn net hei raus, phaseweis wou ech e bëssen alleng fir mech spillen, well wann ech iech ëmmer erëm weisen, datt ech do Quests maachen, Da gëtt et latzeg fir iech och nozekucken. Ech hu lo schonn, wann ech spille lo am Ufank, et ass menger Meenung no einfach ze monoton. An dee Moment kucke mer wierklech wéi ech dat maachen. Ech wäert wahrscheinlech ëmmer wann ech spillen och ophuelen an dann ëmmer selwer entscheeden, war lo eppes Rezentes Guddes dobäi oder net. Et kascht mech am Endeffekt méi Akku, mee ech mengen fir den fir d'Qualitéit vum Team Lëtzebuerg Youtube Channel ass et wierklech méi rentabel wann ech do net ëmmer erëm déi Challenges weisen am Slow Modus. Also hei nach, ech géif gär de Felix ruffen, mee do musse mer nach bëssen eppes maachen an ech denken mir gi lo mol, well mer elo net vill aneschters ze dinn hunn an ech déi aner an engem 10 Minutte Part wëll maachen, déi aner 3 Welten, also mir gesinn et sinn am ganzen 6 Welten ronderëm eise Campingplaz, ech mengen dat kann een dat besser ausdrécken, do ass An 3 hu mer der elo scho gesinn an souzesoe 4 Parts. Da wësst der wéi et nach wäert virugoen a bei ca. Part 10 dann alles eng Kéier duerch hunn an dann ab und zu nach e Part kënnt, well eppes Spezielles sollt gewiescht sinn an ech der Meenung sinn, ech misst iech et weisen. Also ech pake lo eben och nach eng Kéier d'Aangele mat eran an do mierkt der dann einfach d'Differenz, dat se pro Plaz eng e Spot gemaach hunn. Op der enger Säit fir Neulinge fannen ech et gutt, dat déi sech einfach verhalen, do ass de Strand, do kanns de och aangelen, do ass eben esou déi aner Säit lénkser Hand ass dann stinn och zwar Beem, mee do si méi Insekte rëm disponibel. Mee do muss ech éierlech sinn, wann een d'Logik iwwerleet, Am normale Spill ass alles matenee méiglech, ob do net d'Leit erëm duerchernee ginn. Mee et ass um Endeffekt ze probéieren do Casuals eranzezéien an déi an déi Rei. Woubäi a Japan a Co do hu sech schonn och genuch Leit déi dat Spill feieren. Also wann ee wierklech de Verglach muss maachen, hei an Europa Animal Crossing am Fong e Boom-Spill géif ech mol einfach soen. An a Japan, do hues du, wéi den Eric gesot hues, do gees du duerch déi Stied, do, do spills de Tourist souzesoen dann déi Zäit. An dann hunn déi och Animal Crossing Reklammen do an den Zich an an de Busser. Do mierkt ee wierklech da erëm den Weltenënnerscheed a wéi wäit mir hannendra sinn, wat de Gaming ugeet. An et ass leider schued, verschidde Leit dreemen dat och nach ëmmer hei, mee Net an 10, 20 Joer, dofir si mer einfach ze lues a gewiddeg verschidde Saache respektiv mer sinn einfach ze egoistesch an ze arrogant wann et ëm d'Kooperatioune geet, wat ee jo mëttlerweil ëmmer erëm gesäit. Gutt, hatt wëll nach e Smart-Keefer, pardon hien, et war en Eichhörnchen, wat ech alt erëm weiblech vun hannen gemengt hunn ze definéieren. De Felix ass et nach ëmmer, deen hu mer jo schonn eng weider Kéier gesi gehat, dee kritt da lo och hei seng Keeferin, dat en zefridden ass. Wat en domadder mécht, wëll ech léiwer net wëssen. E wäert se wahrscheinlech de Fësch zum Fudder ginn, wann ech dat hei op der Plaz sou an sou kéint zesummenzielen. Gutt, op jiddefalls, dir hutt elo dëse Part erëm vill gesi wat sou leeft. Mä elo nach e bësse viru, elo wëll en nach där doten da erëm, déi kritt en da elo och gläich. Ech gi mol hei nach e bësse fëschen an dat ass eben och elo, kann ech an engem dësem Part och nach eng Kéier de Recap maache vum, vun deem Fangnetz. Ech fannen et gutt, dat se erëm nei Saache erabréngen. D'Fro, déi ech mir awer wierklech nach ëmmer stellen, ob se den Duerchsetzungsvermögen hunn oder net. Sidd also gespaant. An et doudsécher, wann et op der Switch annoncéiert gëtt, d'Spill, deen hei ass direkt Hype, Hype, Hype. Do gi souguer, mengen ech, souguer e puer Deeg Congé geholl am Ufank, wann et eraus ass. Einfach do sinn ech ze vill Animal Crossing Fanboy. Dat ass einfach meng, meng Game-Rei, wou ech am meeschten dra spillen. Vläit d'Leit soe jo, boah, et ass ze kannereg, mee et ass einfach fir mech sou déi beschte Method fir vum Alldag Stress ofzeschalten, wann s de net sou. Hei an dann eng Kéier d'Fangnetz. Ech wäert eng Kéier probéieren, och wann ech méi wäit am Spill sinn, och do déi Upgrades iech eng Kéier ze presentéieren, d'Differenzen ze weisen. An kucke mer wéi et Kéier geet. An gesinn elo 4 Saache mat mir gefaang. Geet méi séier, mee do stellen ech mir dann och d'Fro, wat ass d'Bedeitung dann an engem Spill Animal Crossing vun Kescher a vum vun der Aangel, well déi hu jo wierklech och Bedeitung gehat. Sëlweraangel, Goldaangel, gëtt et also herno och eng Goldfangnetz? Goldegen Hunneg kann ech mer net virstellen, ëm éierlech ze sinn. Ganz éierlech gesot, dat gëtt nix, menger Meenung no. Dat kann et net ginn. Hunn ech besser Qualitéit, fänke se esou un. Schwiereg ze soen, mee do sinn Theorien, do sinn ech emol gespaant ob d'Leit och bëssen do mat diskutéiere wéilten, wa se och Animal Crossing, Animal Crossing friendly sinn an dat Spill favoriséieren. Mir hunn der och bei Tell, déi et wierklech gär spillen, mee dat muss een den Kellerkand sinn an engem Spill an dat sinn wahrscheinlech ech de Moment mat bal 2000 Spillstonnen um Nintendo 3DS. An um Nintendo DS waren et och scho vill, vill ze vill. Gell Fränk. Gutt, also hei gesi mer dann huet e seng 3 Kalmare krut. An da gi mer och, Dir hat nach virdu richteg gesinn, d'Biinchen huet um Campingplaz och nach ee gewollt, da kritt dat och nach an engems. Hu mer wierklech alles matenee e bësse gemaach. Der gesitt och wierklech, wann een d'Wënsch erfëllt huet, da misst ech erëm Suen ausginn, respektiv Coupons, fir dat se erëm Wënsch hunn. An do soen ech mer einfach, dat ass mer net derwäert, da waarden ech léiwer an et ass wierklech sou e Gelegenheitsspill, wann s de sou kanns nennen. Also mir wäerten der nächste Part gesinn, dat mer Level 3 ginn. Da gesi mer och deen neie Feature um Campingplaz. Ech si grad um iwwerleeën, ob ech dat soll maachen oder ob ech iech déi aner Welte soll weisen. Ech mengen, ech maache Level 3 an da weisen ech dann de Feature. A wann et wierklech och net vill ass, da kann ech der ëmmer eng aner Welt weisen, well dir hutt jo och elo virdu gesi gehat, et ass wierklech de, du begéins e Camper, Soe mer esou, du begéins en Tourist, deen huet 3 Wënsch, déi 3 Wënsch erfëlls de em. Déi 3 Wënsch am Ufank sinn meeschtens verbonn mat deem Item, wat s de do muss asetzen, an dann ass et dat scho rëm gewiescht. Dowéinst bëssen esou en Moment awer, mee bon, Tutorial muss ëmmer tutorialméisseg sinn. Ech sidd also gespaant wat och op der Switch eng Kéier erauskënnt, wéi ech do en Tutorial spillen a meng, mee do ginn d'Live Commentaries, gleeft mer et, do gi se wierklech gemaach an et ass eben hei och schued dat der net live In-Game Sound hutt, mee dee wäert ech op der Switch Gott sei Dank erëm hunn. Gutt, mir ginn also erëm an eise Campingauto an do mierke mer, mir missten dat do vläit erofhuelen, dat en op eis Plaz kënnt, well et ass eng Konditioun déi en eis gestallt hunn, hätt dat gär op der Campingplaz fir do eng Kéier kënnen ronderëm ze sëtzen, wéi d'Biinchen deemools wat och sech an de Western, an d'Western-Sofa mengt ech gesat huet, wann ech mech nach richteg dru kann erënneren, fir do dran eng Ronn ze fuer, do dran eng Ronn ze fuerzen. Mee ass et effektiv net. Gutt, mir fueren also mam Weenchen hei erëm fort. Där mierkt, dëse Part huet dann erëm iwwer 15 Minutte gehat, mee do hunn ech awer wierklech ee Part souzesoe gespuert, well ech de versoff hat. Da hutt der do 5, also quasi 7, 8 Minutten dovunner gesinn, dann ass eng Kéier méi grousse Part. Mee ech denken, déi ganz Minutten Diskussioun vun de Parts muss net méi sinn. Wann d'Leit eng opféieren, da brauche se den Channel net ze kucken. Ech mengen, aner Leit spillen och déi ganz Zäit, maachen ëmmer dat nämmlecht. An hei huet awer e bëssen Ofwiesslung. Mir, mir, mir reese vill ronderëm. Effektiv, ech kéint d'Loading Screens do nach rausschneiden. Mee ech denken, mir halen d'Spill einfach esou wéi et ass. Mir maache keng negativ Schnëdder, Schnëtt. Momenter, datt d'Leit geblent gi vun eppes, mir weisen d'Realitéit. An et ass eben e Kritikpunkt, wéi Der et och hei gesitt, et ass awer ëmmer erëm esou Waartmomenter dran. Do ass eben d'Fro, Läit et u mengem Handy oder ass et wierklech, dat d'Spill schonn ze vill Downloads krut huet, dat schonn ze lues gëtt? Mee bon, et ass Nintendo, si probéieren eppes Neies aus an ech ginn d'Experiment mat an Dir jo anscheinend och, dat Der hei nach ëmmer mat dobäi sidd. An jo, domat hu mer dem Binnche säi Wonsch erfëllt an da gëtt elo hei souzesoen Räucherfisch, mengen ech heescht deen, jo. Geräucherter Fisch, jo, dat kann der Räucherfisch nennen. Gesäit dat och, dat dat och gëtt. An dat do Räucherofen, dat war wierklech e ganz seelen Item, deen ech an Animal Crossing New Leaf um Nintendo 3DS och eng Kéier esou gesot, wou ech laang, laang gebraucht hu fir dat iwwerhaapt ze fannen. Duerch och Börsen um Internet, wou een da muss mat Leit zesummeschaffen, well dat erëm e regional, regionaalt Item just war. Dat gëtt och an Animal Crossing, ween hätt dat geduecht? Sou, mam Bienche si mer dann och e bësse méi frou. Dann invitéiere mer elo mol nach eise Kolleg fir d'éischt emol nach Mir maachen dat, wat mer am Fong wollte maachen. Mir setzen dat elo Item hei drop. Dat huet och näischt an engem Wohnmobil ze sichen, wa mer éierlech sinn. Et war lech keen Trollmoment, dee mer do haten am Part 3. Also et gehéiert einfach nëmmen op de Campingplatz. Gutt, vläicht elo nach e bësse erëm riicht stellen. Also ech muss soen, vum Modus hier, dat do schéngt sech einfach an Animal Crossing elo Anzebiergeren, dass de sou deng Items hin an hier moves, dat hu se jo och mam Update um 3DS bruecht gehat, dass de do eng Ansicht hues fir sou däi däi Raum ze uerdnen. Duerch den Happy Home Designer um Nintendo 3DS wéi erauskomm ass, war d'Spill ze vergiessen ass, ech hunn keng 20 Stonne gespillt, do war ech mam Spill duerch. Gëtt et och dat ech Animal Crossing Spiller hunn déi ech einfach aus der Fënster geheie wuertwiertlech, well se net dowäert sinn. Gutt, mir hunn dat hei da elo ofgeschloss, mir hunn dann elo alles prett gemaach dat eise Felixchen kann heihinner Tourist spille kommen, da kéint mer do e puer Punkte sammelen, puer Pluspunkten. Kucke mer mol wéi dat hei ausgesäit. Voilà, an elo de Camperindex. Lad mich ein. Kënne mer dech huelen? Jupp. Mir hunn do elo alles en Check, Check, Check. Net steet alles do. An do gesäit een och, dat en herno Goodies kritt, dat de méi Level up hues. A wat ech gutt fannen, do gesäit een och d'Foto vum Charakter. Dat ass gutt, dat se dat gemaach hunn. Dat dat wierklech awer nach ëmmer esou Schwéierpunkt vun Animal Crossing ass an dat dee bleift. Well wann se deen ofgeschaf hätten, ech weess net wéi ech reagéiert hätt. Dat ass ëmmer esou eng eng extra Challenge an déi ultra Hardcore Spiller probéiere vun all Charakter déi Fotoen ze kréien, mee do mussen se eppes maachen, nämlech se musse mat der Zäit ronderëm spillen an de Spiller an dat ass menger Meenung no net de Sënn vun Animal Crossing. Souwisou op enger Nintendo Switch wäert dat do guer net méiglech sinn fir mat der Zäit ronderëm ze spillen. Gutt, de Felix schléift hei eng Ronn, e seet nach alles wär tip an top. An en huet elo seng ideal Plaz do fonnt. Do ass dann ëmmer esou e schéine Screen, wéi dat alles ausgesäit. Op dëser Plaz verabschiden ech mech da schonn. Mir gesinn elo zum Schluss nach, dat d'Spill eis erëm fuerdert, dat mir et bewäerten. Déi Bewäertung wäert ech och maachen. Dir kënnt et och bewäerten, andeems der an d'Kommentarer schreift, wat der vum Spill bis elo haalt. Hutt elo 4 Parts scho gesinn, Dir kënnt iech schonn e klengen Iwwerbléck vum Spill soen. Handy Games, Nintendo, Pro, Contra, sidd der dofir, sidd der dogéint? Schreift mer an d'Kommentarer oder schreift mer am Discord oder schwätzt mer am Discord driwwer. Ech si gespaant wat der dovunner haalt. Ech soen iech Merci fir äre Support, Merci fir ären Interessi. Mir gesinn ëmmer eng Loading Zeen Zäit an da gesi mer eben nach als Text wat do steet. Nächst geet fäerdeg, nächst geet virun. Allez bis dann, maacht gutt. Ciao ciao.